הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף מ ב עמוד א'. לאמיר הייבן דף מ א עמוד ב' די לעצטע דריי שורות. כי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן. רב דימי קומט פון ארץ ישראל קיין בבל און ער זאגט איך וועל ענק איבערזאגן א מימרא פון רבי יוחנן. און ער זאגט זיי אזוי. שלש לשונות שמעתי. רבי יוחנן זאגט איך ווייס צו זאגן פון דריי צונגען פון וואל. מען האט דא גערעדט פונעם שעיר לעזאזל, מען בינדט אים א רויטע בענדל, זאגט ער איך ווייס צו זאגן דריי אזעלכע סארט מצבים וואס מען גענוצט די רויטע בענדל, די רויטע לשון. זאגט ער מיר אזוי, אחת של פרה, די ערשטע איז געווען פון פרה אדומה, ווי די תורה זאגט אונז, ולקח הכהן עץ ארז ואזוב ושני תולעת, מען דארף נעמען דארטן שני תולעת, והשליך אל תוך שריפת הפרה. ואחת של שעיר המשתלח, די שעיר המשתלח, ער האט אויך געהאט א רויטע בענדל, ווי אונז האבן שוין געשמועסט אין די משנה, ווי די פסוק זאגט אונז, אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו. ואחת של מצורע, די מצורע ווען ער קומט זיך מטהר זיין, שטייט אין פסוק אויכעט, וציוה הכהן, ולקח למטהר שני ציפורים חיות טהורות, ועץ ארז ושני תולעת, ואזוב. זעה איך ווייטער דעם שני תולעת דארטן. זאגט אים אזוי, ווי גרויס זענען געווען די בענדלעך? זאגט ער אזוי, אחת משקל עשרה זוז, איינס איז געווען די געוויכט פון עשרה זוז, יעדע זוז איז four point eight grams, דאס הייסט איינס איז געווען די געוויכט פון פון עשרה זוז, ואחת משקל שני סלעים, איינס איז געווען די געוויכט פון צוויי סלעים, דאס איז אכט זוז, ואחת משקל שקל, און איינס איז געווען די געוויכט פון א שקל, וואס דאס איז צוויי זוז. ואין לי לפרש, זאגט ער אבער, איך געדענק ליידער נישט וואס באלאנגט צו וואו. דאס הייסט, איך ווייס ס'איז דא א בענדל וואס מ'האט גענוצט פאר פרה אדומה, איך ווייס מ'האט גענוצט איינס פאר שעיר המשתלח, איך ווייס מ'האט גענוצט איינס פאר מצורע, איך ווייס איינס איז געווען צען זוז, איינס איז געווען די געוויכט פון אכט זוז, און איינס פון צוויי, אבער איך געדענק נישט וואס באלאנגט צו וואו. זאגט די גמרא כי אתא רבין פירשא משמיה דרבי יונתן, קומט רבין, און ער קומט פון ארץ ישראל קיין בבל, און זאגט איך ווייס, איך קען ענק איבערזאגן בשם רבי יונתן, און ער זאגט אזוי, של פרה משקל עשרה זוז, פרה אדומה, דארט האט מען גענוצט די שווערסטע, של עשרה זוז, היות די תורה זאגט אונז דאך אל תוך שריפת הפרה, עס מוז אריינפאלן אינעם פייער אינעווייניג, איז פארדעם דארטן eben האט מען געדארפט האבן די שווערסטע. ושל שעיר המשתלח איז משקל שני סלעים. דער שעיר המשתלח, וואס דארטן האט מען אויך עפעס געדארפט טון מיט דעם, מען האט עס געדארפט צוטיילן צו צוויי, ווי מען האט שוין געשמועסט א חלק האט מען געבינדן צו די בהמה, א חלק צום בארג, איז דארטן פאר אים געווען שני סלעים. ושל מצורע, די מצורע וואס מען האט גארנישט געטון דערמיט, איז משקל שקל. דארטן איז ביי אים איז א שקל. דאס הייסט, פרה אדומה איז צען זוז, שעיר לעזאזל דארטן געווען די אכט זוז, און מצורע דארטן איז געווען צוויי זוז. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, פליגי בה רבי שמעון בן חלפתא ורבנן, זאלסט אבער וויסן, נישט יעדער איינער איז מסכים צו דעם. ס'איז דא א מחלוקת צווישן רבי שמעון בן חלפתא ורבנן בפרה, לגבי פרה אדומה, איז עס טאקע געווען צען זוז, אדער ניין ס'איז געווען ווייניגער, און דארטן איז דא א מחלוקת. חד אמר משקל עשרה, איינער פון זיי זאגט יא, משקל עשרה אזוי ווי אונז האבן יעצט טאקע דערמאנט, וחד אמר משקל שקל, און איינער זאגט ניין, ס'איז געווען משקל שקל, די קלענסטע שיעור. פארוואס אט ווייל ער האט געהאלטן, ס'מוז נישט זיין אל תוך שריפת הפרה, ווילאנג ס'קומט אן ביים פייער דאס האבן אליינס איז גענוג, ס'מוז נישט טיף אריינפאלן אינעווייניג, אדער האט ער געהאלטן, איין שקל, דאס איז מיר גענוג, ס'איז גענוג שווער זאל אריינפאלן אל תוך שריפת הפרה. על כל פנים זאגט ער זאלסטו וויסן, אויף דעם האבן א מחלוקת, אין פרה אדומה איז געווען צען, אדער איז געווען איינס, די גרעסטע שיעור די קלענסטע שיעור, אויף דעם איז דא א מחלוקת ר' שמעון בן חלפתא מיט רבנן. וסימניך, און איך וויל זאלסט געדענקן די צען אדער איינס, די צוויי extremes די מחלוקת זאלסטו געדענקן, זאגט ער, דערמאן דיך די משנה, די משנה זאגט אונז, אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון את לבו לאביו שבשמים. זאגט ער, האסט דיך דערמאנען די משנה, אחד המרבה ואחד הממעיט, אבער די צוויי extremes, און דאס איז די מחלוקת דא רבי שמעון בן חלפתא מיט רבנן, ביי פרה אדומה דארף איך האבן צען, אדער ניין דארף איך האבן נאר איין שקל. אמר ליה רבי ירמי' מדיפתי לרבינא, זאגט רבי ירמי' מדיפתי צו רבינא ניין, לא בפרה פליגי, די מחלוקת איז נישט געווען ביי פרה אדומה, ביי פרה אדומה איז יעדער איינער מסכים ס'מוז זיין צען זוז, ס'מוז זיין שווער, ס'מוז זיין אל תוך שריפת הפרה, נישט דארטן איז געווען די מחלוקת, אלא בשעיר המשתלח פליגי, די מחלוקת איז געווען ביי שעיר המשתלח, איז גענוג צוויי סלעים, אדער ניין וויל איך האבן צען זוז, וויל איך עס האבן נאך גרעסער, די פרסום הנס וואס גייט שפעטער ווערן פון רויט צו ווייס וויל איך מאכן נאך גרעסער, פאר דעם איז דא א שיטה וואס האט געהאלטן אז ביי שעיר משתלח זאל עס נישט זיין צוויי סלעים, נאר עס זאל זיין צען זוז. זאגט די גמרא וההוא יומא נח נפשיה דרביא בר כסא, רביא בר כסא איז געשטארבן דעם טאג וואס מען האט געהאט דא די מחלוקת, ס'איז געווען דא א מחלוקת, שעיר משתלח, אכט אדער צען זוז, פונקט יענע טאג איז געשטארבן רביא בר כסא, ואנחו בה סימן, האט מען דאס גענוצט אלס סימן, מען האט געזאגט אזוי, רביא בר כסא מכפר כשעיר משתלח, רביא בר כסא, וואס ער איז דאך א צדיק, ווי מיר ווייסן צדיקים זענען דאך מכפר פאר כלל ישראל, איז זאגט ער, רביא בר כסא, וואס דאס איז די כפרה, דאס וועט אונז דערמאנען ביי שעיר משתלח וואס ער איז דאך אויך א כפרה פאר כלל ישראל, אז אין דארטן איז געווען די מחלוקת. דאס הייסט ווי די גמרא'ס צייט נאך נישט געווען זאך וואס מען האט אלעס פארשריבן, מען האט דאך נישט געוואוסט, מען האט נישט געהאט קיין משניות, מען האט נישט געהאט געשריבן זאכן, נאר אלעס איז געווען תורה שבעל פה, איז האט מען געדארפט מאכן סימנים צו געדענקן. איז כדי צו געדענקן אז די מחלוקת איז געווען אין שעיר משתלח, האט מען זיך דערמאנט, אה, דאס וועט זיין די יארצייט, דאס איז די טאג וואס רביא בר כסא, רביא בר כסא איז געשטארבן, אזוי ווי ער איז מכפר, איז לאמיר זיך דערמאנען די מחלוקת דא, ס'איז געווען צען, אדער ס'איז געווען ווייניגער, דאס איז געווען ביים שעיר משתלח, און נישט ביי די אנדערע זאכן. אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק, שתי שחיטות שמעתי, איך האב געהערט צוויי דינים ווען ס'קומט צו שחיטה, אחת של פרה, איינס רעדט זיך ביי א דין פון א פרה אדומה וואס מ'האט געשחט'ן די פרה אדומה, ואחת של פרו, און איינס פונעם כהן גדול, כהן גדול האט דאך א פר, וואס ער האט זיך מתוודה געווען אויף דעם, חטאתי, עויתי, פשעתי, אני וביתי, די כהנים, דעם פר דארף איך דאך אויכעט שעכטן, איז איך ווייס דא א חילוק להלכה צווישן די צוויי פרים, די פרה אדומה דאס האט מען גענומען אויף הר משחה, מען האט עס ארויפגענומען אויף הר זיתים דארט האט מען עס געשחט'ן, ער האט עפעס א שפעציעלע דין, ס'דא די כהן גדול'ס פר וואס ער האט עפעס א שפעציעלע דין, און די דין איז אז אחת כשרה בזר ואחת פסולה בזר, איך ווייס איינס פון זיי איז כשר בזר, איינס פון זיי איז פסול בזר, ולא ידענא הי מינייהו, אבער איך געדענק נישט וואס איז וואס. איך געדענק נישט. וואס הייסט אזוי? איך געדענק נישט צו פרה אדומה דאס איז כשר בזר, מה שאין כן פרה של כהן גדול דאס איז פסול בזר. אדער אפשר פארקערט, פרה אדומה דאס איז פסול בזר, כהן גדול דאס איז כשר בזר. איך געדענק ס'איז דא א חילוק, אבער איך געדענק נישט ולא ידענא הי מינייהו. אויף דעם זאגט די גמרא איתמר, דאס איז א מחלוקת וואס אונז האבן שוין געלערנט. אונז האבן געלערנט אז שחיטת פרה ופרו, די זעלבע מחלוקת דא, די זעלבע געדאנק וואס מען רעדט דא, די שחיטה פונעם פרה אדומה מיטן פר פונעם כהן גדול. רב ושמואל חד אמר פרה פסולה פרה כשרה, איינער זאגט פרה אדומה ניין דאס איז פסול בזר, די פר פון כהן גדול דאס איז כשר בזר, וחד אמר און איינער זאגט פארקערט פרה פסולה, די פרה פונעם כהן גדול דאס איז פסול בזר, פרה כשרה, פרה אדומה דאס איז כשר בזר. למעשה האבן מיר דא א מחלוקת, רב מיט שמואל, איינער האלט אזוי איינער האלט אזוי, אבער ווייטער איך ווייס נישט וואס זיי האלטן, ווער איז דער וואס האט געהאלטן פרה אדומה איז מותר? ווער איז דער וואס האט געהאלטן פרה אדומה איז אסור? ווער האט געהאלטן ביי כהן גדול ס'איז מותר? ווער האט געהאלטן ס'איז אסור? איז אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, תסתיים דרב הוא דאמר פרה פסולה. לכאורה וועל איך דיר קענען ברענגען יעצט א ראיה אז רב איז דער וואס האט געהאלטן פרה אדומה פסול בזר. פרה של כהן גדול דאס איז מותר בזר. ווי קען איך דיר דאס אויפווייזן? זאגט ער אזוי, אמר רב זירא, רב זירא האט אונז געזאגט, שחיטת פרה בזר פסולה. רב זירא געבט אונז א דין, און רב זירא זאגט אזוי, די שחיטה פונעם פרה אדומה, אז דו גייסט עס מאכן דורך א זר, פסול. ואמר רב עלה, קומט רב און ער זאגט אויף דעם, און ער זאגט אזוי, וואס איז די ראיה? ווי ווייסטו אז טאקע ס'איז פסול אז דו מאכסט די פרה אדומה דורך א זר, ווי ווייסטו אז ס'איז פסול? זאגט רב, ווייל די פסוק זאגט אונז, אלעזר וחוקת שנינה בה. די תורה זאגט אונז אזוי, ווען ס'קומט צו פרה אדומה זאגט אונז די תורה, ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, והוציא אותה אל מחוץ למחנה, ושחט אותה לפניו. ווייטער זאגט אונז די תורה בעצם א פסוק פארדעם, זאת חוקת התורה, אונז האבן שוין דערמאנט עטליכע מאל, ווען די תורה זאגט מיר די ווארט חוקה, מיינט עס צו זאגן, אזוי דארף עס זיין, ס'נישטא קיין חכמות דא, גיי גארנישט טוישן. איז זאגט רב אזוי, די פסוק זאגט אונז ווער דארף מאכן די שחיטה, אלעזר הכהן, און די תורה לייגט מיר צו די ווארט חוקה, מיינט עס צו זאגן, אזוי דארפסטו עס מאכן, און רוק דיך נישט פונעם פלאץ. פאר דעם זעה איך דאך קלאר פון דא די כהן מוז עס מאכן, און שחיטה איז אסור בזר. איז פאר דעם איז רב מסביר, זאלסטו וויסן פרה אדומה, אז דו גייסט נעמען א זר און ער גייט מאכן די שחיטה, זאלסטו וויסן די גאנצע זאך איז אסור, ווייל די תורה זאגט מיר אלעזר, די תורה זאגט מיר חוקת, דאס מיינט צו זאגן ס'מוז זיין דורכן כהן. מער גיי נישט טוישן גארנישט, ס'מוז זיין חוקת, זאת חוקת התורה גיי גארנישט טוישן. פארדעם אז דו גייסט נוצן א פרה אדומה און דו גייסט מאכן די שחיטה דורך א זר, זאלסטו וויסן די גאנצע זאך איז אסור. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ס'איז א זייער שיינע פירוש וואס דו געסט מיך, אבער רב, מאי שנא פרה דכתיב אלעזר וחוקה, דו האסט מיר אזוי שיין מסביר געווען, אלעזר, חוקה, ס'מוז זיין דורכן כהן, איין מינוט פרה נמי הא כתיב אהרן וחוקה, אז דו קוקסט דא ביי אונז, דו קוקסט ביים כהן גדול, שטייט אויך והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו, ס'שטייט אויך אין די תורה די ווארט חוקה, ווי די תורה זאגט אונז, והיתה זאת לכם לחוקת עולם, איז זאגט ער די זעלבע זאך, אזוי ווי ביי פרה אדומה פארשטייסטו אז א זר קען נישט גיין מאכן די שחיטה, די זעלבע זאך איז דא אויך ביים כהן גדול, א זר זאל נישט קענען מאכן די שחיטה, ווייל ס'שטייט די ווארט אהרן, ס'שטייט די ווארט חוקה, זאגט מיר די תורה אזוי דארף עס זיין און זיי גארנישט משנה. איז פרעג איך דיר רב, פארוואס ווען ס'קומט צו פר פארשטייסטו א זר איז פסול, ווען ס'קומט צו כהן גדול זאגסטו א זר ס'איז אקעי. די זעלבע געדאנק וואס איך זעה ביי פרה אדומה זעה איך אויך ביים פר פונעם כהן גדול. און אויף דעם ענטפערט די גמרא שחיטה לאו עבודה היא. דו מאכסט א טעות. ס'שטייט טאקע די ווארט חוקה ביי כהן גדול. אבער די חוקה באציט זיך נישט פארן שחיטה, די שחיטה איז נישט קיין עבודה. ווען די תורה זאגט מיר והיתה זאת לחוקת עולם, וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן די אלע עבודות וואס איך האב דיר יעצט געגעבן, פון די זיי גארנישט משנה. אבער שחיטה, היות די גאנצע שחיטה איז דאך נישט קיין עבודה, אויב אזוי דאס פאלט נישט אריין אין חוקה, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, א זר וואס גייט מאכן די שחיטה, אוודאי די מצוה איז צו מאכן די כהן גדול זאל עס מאכן, אבער אויב א זר גייט עס יא מאכן, זאג איך דיר דאס איז אקעי. און אויף דעם פרעגט די גמרא די זעלבע זאך ווייטער, אי הכי פרה נמי, וואס איז פרה אדומה בעסער ווי דאס? דארטן שטייט דאך אויכעט אלעזר מיט חוקה, און ווילסטו מיר זאגן אז דאס גייט אויפן שחיטה, זאג די זעלבע זאך, שחיטה לאו עבודה היא, איז די חוקה וואס שטייט ביי פרה אדומה גייט נישט אויפן שחיטה נאר אויפן רעשט. איז ווייטער פרעג איך דיר וואס איז דא די חילוק צווישן כהן מיטן פרה אדומה? ביי ביידע שטייט די זעלבע געדאנק, ביי איינעם שטייט אלעזר און חוקה, ביי איינעם שטייט אהרן און חוקה, און וואס גייסטו מיר דא מאכן א חילוק צווישן די צוויי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא יא, שאני פרה דקדשא בדק הבית הוא. איך וויל דיר דא עפעס מחדש זיין, און איך וויל דיר זאגן אזוי, ווען די תורה זאגט מיר ביי כהן גדול, זאלסטו וויסן אהרן מיט חוקה, גייט עס נאר אויף עבודות. די גאנצע שחיטה, דאס איז נישט קיין עבודה. איז די ווארט חוקה באציט זיך נישט אויפן שחיטה. מה שאין כן ווען עס קומט צו פרה אדומה, זאלסטו וויסן די גאנצע פרה אדומה איז בעצם נישט קיין עבודה, די גאנצע זאך איז בעצם א קדושת דמים, ס'איז א שפעציעלע אנדערע סארט קדושה, קיין עבודה איז דאס נישט, הא ראי' דו זעסט דאך, ווי מאך איך די פרה אדומה? נישט אינעווייניג אין בית המקדש, איך מאך עס אויף הר משחה אקעגן איבער, דאס הייסט איך מאך עס אינדערויסן, דאס ווייזט מיך אז די גאנצע עבודה פון פרה אדומה, דאס איז נישט קיין עבודה. דאס איז עפעס א אנדערע געדאנק, דאס איז קדושת דמים, דאס איז אלעס איין גרויסע פעקל וואס הייסט קדושת דמים. איז ווען די תורה זאגט מיר אויף די קדושת דמים, חוקת עולם, איך וויל זאלסט עס מאכן אויף עפעס א געוויסע וועג, זאגט מיר די תורה, גיי גארנישט רוקן, חוקה, איך זאג דיר זאלסטו וויסן די גאנצע פרה אדומה, ס'איז קדושת דמים, די גאנצע זאך איז איין פעקל און גיי גארנישט משנה זיין פון דעם. מה שאין כן יום כיפור איז דאך אוודאי יא אן עבודה, אלעס איז אן עבודה, אחוץ די שחיטה, שחיטה איז נישט קיין עבודה, פאסט נישט די ווארט חוקה אויפן ווארט פון שחיטה, פארדעם אז איך ברענג אריין א זר וואס ער גייט מיר מאכן די שחיטה זאלסטו וויסן ס'איז אקעי. פרעגט די גמרא ווייטער איין מינוט, ולאו כל דכן הוא. טראכט אריין דיינע ווערטער, דו זאגסט מיר אזוי, יום כיפור די ווארט חוקה גייט נישט אויפן שחיטה, ביי פרה אדומה די חוקה גייט יא אויפן שחיטה, איז דאס נישט קיין קל וחומר פארקערט צו זאגן? מה דאך ביי די עבודה? מה דאך ביי די העכסטע קדושה יום כיפור? זאגסטו די ווארט חוקה קען נישט אנרירן די שחיטה? ביי א שוואכערע עבודה, א קדושת דמים, אוודאי און אוודאי וואלט איך געדארפט זאגן, די ווארט חוקה קען נישט אנרירן די ווארט די גאנצע שחיטה. און אויב אזוי זאגט ווייטער די זעלבע זאך, אז א שחיטה סיי ביי בית המקדש פון יום כיפור, סיי אינדרויסן אויף הר המשחה פון פרה אדומה, זאלסטו זאגן זאלסטו וויסן ס'איז כשר בזר. און ווייטער ווי קומסטו מיר דא צו מאכן א חילוק צווישן די צוויי? אמר רב שישא בריה דרב אידי, מידי דהוה אמרית נגעים. זאגט ער יא, אזא זאך זעה איך שוין ערגעץ אנדערש אויכעט. ביי מראות נגעים. ווייטער, ס'איז דא א קדושה אויף דעם, אבער דאס איז אן עבודה? ניין. ס'איז אזא קדושת דמים פאל כאילו, ענליכע פאל ווי דאס. דלאו עבודה היא, ובעי כהונה. ווער קען זאגן פאר איינעם וואס האט צרעת, ס'איז טמא, ס'איז טהור? נאר א כהן קען דאס טון. דאס הייסט איך געב עפעס א שפעציעלע כח פאר דעם כהן, דו זאלסט טון א געוויסע עבודה, די ארבעט זאלסטו טון. איז פאר דעם זאגט ער די זעלבע זאך ווען עס קומט צו די פרה אדומה, דאס געב איך איבער פאר'ן כהן, און די גאנצע זאך איז איין גרויסע פעקל. פרה אדומה מוז ווערן געמאכט דורך א כהן. פאר דעם זאגט ער דו קענסט נישט דא גיין מחלק זיין צווישן שחיטה, די רעשט, ס'איז אלעס איין גרויסע זאך, ס'איז א קדושת דמים, אזוי ווי ביי צרעת זעה איך די כהן איז דער וואס איז מחליט, איך געב איבער די כוחות פאר'ן כהן, דא געב איך אלעס איבער פאר'ן כהן, ער דארף מאכן די גאנצע זאך. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צו פרה אדומה, א זר וואס גייט עס מאכן איז עס פסול. מה שאין כן ביי עבודה פון יום כיפור, אז א זר גייט מאכן די שחיטה פונעם פר, איז עס כשר. פארוואס? ווייל די שחיטה איז נישט קיין עבודה. ווען די תורה זאגט מיר דארטן חוקת עולם, באציט זיך עס נישט אויפן שחיטה, ווייל די שחיטה איז עפעס א סעפערט זאך. ביי פרה אדומה ניין, דארטן איז שחיטה נישט קיין סעפערט זאך, ס'איז בכלל נישט קיין עבודה צו זאגן אה דאס איז נישט קיין עבודה, ס'איז א צווייטע געדאנק, אזוי ווי א מצורע'דיגע געדאנק, דאס געב איך פאר'ן כהן. איז פאר דעם זאלסטו וויסן פרה אדומה, דאס מוז ווערן געמאכט דורכ'ן כהן. ווער דארף מאכן די שחיטה פון יום כיפור? די פר. אוודאי דארף עס מאכן די כהן גדול, אויב האט עס נישט געמאכט, א זר האט עס געמאכט זאלסטו וויסן איז אקעי. גייט די גמרא יעצט ווייטער, ולשמואל, שמואל וואס ער איז זיך חולק, און ער זאגט ניין, פרה אדומה, דאס איז כשר בזר, פרה של כהן גדול, ניין ניין ניין, דא ברענגט מען נישט קיין זר, ער דארף עס אליינס מאכן. זאגט די גמרא ולשמואל דאמר פרו פסולה, מאי שנא פרו, וואס איז עפעס זיין פר אנדערש פונעם כהן גדול, אז ער מוז עס אליינס מאכן, איך קען עס נישט מאכן דורך א זר. אויף דעם זאגט די גמרא, יא, דכתיב אהרן וחוקה, די תורה זאגט אונז והקריב אהרן, ער אליין זאל עס מאכן, און די תורה זאגט מיר והיתה זאת לכם לחוקת עולם, זאגט מיר די תורה, זיי גארנישט משנה, והיתה זאת לחוקת עולם, אזוי מוזטו זיין, גיי גארנישט טוישן. זאגט שמואל, זעהסט דאך קלאר דא אין תורה. אויף דעם פרעגט די גמרא די זעלבע קשיא וואס מען האט פריער געפרעגט אבער פארקערט פשוט, פרה נמי כתיב אלעזר וחוקה, וואס זאגסטו מיר א פרה אדומה קען איך מאכן דורך א זר? דו זאגסט כהן גדול, זיין פר קען איך נישט מאכן דורך א זר, ווייל ס'שטייט אהרן מיט חוקת, די זעלבע ווערטער שטייט דאך אויך ביי פרה אדומה, ווי די תורה זאגט אונז ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, פלאס די תורה זאגט אונז זאת חוקת התורה, אויב אזוי די זעלבע זאך זאל איך זאגן ביי פרה אדומה אז ס'קען נישט ווערן געמאכט דורך א זר. ענטפערט שמואל, שאני התם, דכתיב, ושחטם אותה לפניו. זאגט שמואל, קוק אן די ווערטער, די תורה זאגט אונז, ושחט אותה לפניו. די תורה זאגט אונז נישט ביי פרה אדומה, ער זאל עס אליינס מאכן. ושחט אותה לפניו, פאר אים. שיהא זר שוחט, זאגט שמואל, ליין דעם פסוק וועסטו זען, די זר, ער איז דער וואס גייט מאכן די שחיטה, ואלעזר רואה. אלעזר קוקט נאר צו, ער שטייט דארטן, אבער ער מאכט נישט די שחיטה, און אויב אזוי קען איך אוודאי גיין נוצן א זר ווען ס'קומט צו פרה אדומה. ווען מען שטייט דא ביי כהן גדול ביי יום כיפור, זאגט מיר די תורה אהרן, תורה זאגט מיר חוקת עולם, זאגט מיר די תורה די כהן גדול ער אליינס דארף עס מאכן, גיי מיר נישט ברענגען קיין זר דא. מה שאין כן דא ביי פרה אדומה זאגט מיר די תורה ושחט אותה לפניו, לפניו פאר אים, ער מאכט עס נישט אליינס, אויב אזוי אוודאי א זר קען עס יא מאכן, און פאר דעם זאג איך די פרה אדומה דאס איז כשר בזר, מה שאין כן יום כיפורים דאס איז פסול בזר. פרעגט די גמרא איין מינוט, ורב, רב וואס מאכסטו מיט דעם? דא שטייט דאך קלאר, דו זאגסט מיר איך לערן פון דעם פסוק, לערן איך אז די כהן אז די ביי פרה אדומה קען איך נישט ברענגען קיין זר, ס'שטייט דאך טאקע ושחט אותה לפניו. און אויף דעם זאגט רב ניין, שלא יסיח דעתו ממנו. פון דעם לערן איך א צווייטע זאך, אוודאי ווער דארף מאכן די שחיטה ביי פרה אדומה זאגט רב, דאס איז די כהן אליינס, און א זר איז פסול. איי וועסט מיר פרעגן וואס מיינט ושחט אותה לפניו, זאג איך דיר שלא יסיח דעתו ממנו, דער כהן, דער כהן וואס גייט דא מאכן די שחיטה, ער מוז האבן זיין קאפ אויפן פלאץ, ער מוז אכטונג געבן ס'זאל נישט ווערן טמא, ער טאר נישט מסיח דעת זיין, א נייע חידוש א נייע דין, ווען דו קומסט דא צו מאכן, דו גייסט מאכן די שחיטה ושחט אותה מוז זיין לפניו געב אכטונג זאלסט נישט האבן קיין היסח הדעת, וועסט האבן היסח הדעת, זאלסטו וויסן די גאנצע זאך וועט ווערן פסול. וואס הייסט? ס'איז אלעס כשר, ס'איז אלעס טהור? ניין. היסח הדעת איז א זאך וואס דו האסט נישט, זאלסטו וויסן די גאנצע זאך ווערט פסול. און דאס לערן איך ארויס פון דעם פסוק. פרעגט די גמרא אקעי, ושמואל שלא הסיח דעתו מנא ליה, שמואל פון ווי ווייסטו אז איך זעה יעצט רב נוצט די ווערטער ושחט אותו לפניו, לפניו מיינט צו זאגן ער מאכט עס אליינס און ער מוז האבן האבן היסח הדעת עט קאלע מאכן, ווי ווייסט שמואל דעם גאנצע געדאנק פון היסח הדעת? און אויף דעם זאגט די גמרא, נפקא ליה מושרף את הפרה לעיניו, די תורה זאגט אונז ושרף את הפרה לעיניו, וואס מיינט דאס לעיניו? פארקערט, ביים שריפה עס מוז שטיין דארטן ער מוז נישט ער מוז אכטונג געבן ס'זאל נישט זיין קיין היסח הדעת, זאגט שמואל איך האב א צווייטן פסוק ווי איך לערן ארויס דעם היסח הדעת. פרעגט די גמרא אקעי, ורב, לפי דיר רב האב איך יעצט צוויי מאל היסח הדעת, איינמאל זאגט מיר די תורה ושחט אותו לפניו מיינט צו זאגן זאלסט נישט האבן קיין היסח הדעת, איינמאל זאגט מיר די תורה ושרף את הפרה לעיניו זאגט מיר די תורה זאלסט נישט האבן קיין היסח הדעת. פרעגט דיר רב, צוויי מאל דארף מיר די תורה זאגן זאל נישט האבן קיין היסח הדעת? און אויף דעם ענטפערט ער יא, חד בשחיטה וחד בשריפה, וצריכא. מ'רעדט זיך דא פאר צוויי פארשידענע פלעצער, צוויי פארשידענע צייטן אינעם פראגרעס פונעם גאנצע קרבן, פונעם גאנצע פרה אדומה, איינמאל ביי די שחיטה, און איינמאל ביים שריפה, און צוויי מאל ווארנט מיר אן די תורה זאלסטו וויסן, זאלסט נישט האבן קיין היסח הדעת. פארוואס דארף איך האבן צוויי? זאגט ער וצריכא. ווייל דאי כתב רחמנא בשחיטה, וואלט די תורה מיר נאר געשריבן ביי שחיטה, דארטן טארסטו נישט האבן, ס'מעג נישט פעלן היסח הדעת, וואלט איך געזאגט אקעי, דווקא דארטן משום דתחילת עבודה היא, דא הייבט זיך אן די גאנצע עבודה, מוז איך מאכן זיכער אז איך הייב אן אלעס מיט א רעכטן פיס, מאכן זיכער איך האב נישט קיין היסח הדעת, מאכן זיכער טאקע זיכער אז איך געב אכטונג. אבל שריפה אימא לא, אבער שפעטער איך שטיי שוין אינמיטן ביים שריפה, וואלט איך געמיינט אקעי, האסט היסח הדעת, דאס מאכט נאכנישט פסול מיין גאנצע פרה אדומה. צריכא זאלסטו וויסן ניין, סיי ביי די שחיטה, און אפילו שפעטער אויכעט, היסח הדעת וועט קאלע מאכן. ואי כתב רחמנא בשריפה, אויב די תורה וואלט נאר געשטאנען ושרף את הפרה לעיניו און נאר דארטן ווארנט מען די תורה, מאך זיכער ס'נישט דא קיין היסח הדעת, וואלט איך געזאגט משום השתא הוא דמשתכרא פרה, וואלט איך פארשטאנען אקעי, דא מאכט זיך יעצט די גאנצע פרה אדומה, מ'האט פארברענט די פרה אדומה, יעצט הייבט זיך אן די גאנצע עבודה פרה אדומה, דאס איז בעצם די עיקר חלק יעצט, יעצט ווערט די ממשות פון די פרה אדומה. דארטן פארשטיי איך אקעי מעג נישט פעלן היסח הדעת, אבל שחיטה, אימא לא, אבער אפשר אין אנהייב ביי די שחיטה וואס נאך מ'זעט נאכנישט די פרה אדומה, מ'זעט נאכנישט די אפר פרה אדומה, וואלט איך געזאגט אקעי דארטן היסח הדעת איז נישט א זאך וואס וועט קאלע מאכן. צריכא, וועגן דעם דארף איך האבן ביידע, זאגט מיר די תורה ושחט אותו לפניו, זאלסטו וויסן ביים שחיטה, מאך זיכער ס'נישט דא קיין פעלט נישט אין היסח הדעת, פארברענען, מאך זיכער ס'פעלט נישט אין היסח הדעת, כ'וואלט געמיינט איינס פון די אנדערע וואלט געמיינט אקעי, אויף דעם זאגט די גמרא צריכא איך דארף עס האבן צוויי מאל. גייט די גמרא יעצט ווייטער, פרעגט די גמרא איין מינוט, למעוטי מאי, אז דו זאגסט מיר אז ס'דא צוויי מאל פלעצער וואס די תורה זאגט מיר פעל נישט אין היסח הדעת, איינמאל ביים שחיטה און איינמאל ביים שריפה, דאס הייסט לכאו' ווילסטו מיר זאגן דווקא דא, אבער ערגעץ אנדערש שטערט מיר נישט די גאנצע היסח הדעת, איך בין נישט צו באזארגט וועגן היסח הדעת, איז אויב אזוי וויל איך וויסן, למעוטי מאי, ווי שטערט דיר נישט דעם היסח הדעת? און בעצם די קשיא קען זיין לפי ביידע, ווי מען גייט זעהן אונז האבן באלד נאך א פסוק, און פון דעם וויל די גמרא זאגן אז עס שטייט עפעס א פארטיקולער פלאץ, לכאורה וויל דערמיט די תורה זאגן דא איז היסח הדעת א פראבלעם, אבער אויף א אנדערע פלאץ איז נישט קיין פראבלעם, איז פרעג איך סיי לפי רב סיי לפי שמואל, אויף וועלכע פלאץ איז היסח הדעת נישט קיין פראבלעם? כדי צו קלאר פארשטיין די גמרא, לאמיר דא א מינוט אדורכגיין דעם גאנצן סדר פון פרה אדומה. איז די ערשטע זאך ווי מיר ווייסן איז אוודאי די שחיטה. איך נעם די פרה אדומה ארויף אויף הר המשחה, דארטן גיי איך זי שעכטן. דאס איז די ערשטע זאך. שפעטער מאך איך די קבלת הדם, איך כאפ אויף דעם בלוט. שפעטער גיי איך שפריצן אויפן בלוט אקעגן די בית המקדש, ווי אונז האבן שוין געלערנט אין אנהייב, מען האט גערעדט פון די הויכקייט פונעם בית המקדש, צו מאכן זיכער מען קען זען ביז אריין. דאס איז געווען שפעטער די קבלת הדם מיטן זריקה. די נעקסטע זאך וואס איך טו איז די שריפת הפרה, איך נעם די גאנצע פרה, איך לייג עס אריין אין פייער. אחוץ דעם די נעקסטע זאך איז די השלכת עץ ארז, אזוב ושני תלעת, וואס איך לייג אריין צוזאמען אינעם פייער אריין. שפעטער נאכדעם וואס עס איז שוין אינגאנצן פארברענט, צומאל איך עס און איך זאמל צוזאמען די גאנצע אפר פרה אדומה. שפעטער נעם איך וואסער מים חיים פון א מעיין און איך לייג עס אריין אין א כלי. שפעטער בין איך מקדש דורך דעם וואס איך לייג אריין די אפר לייג איך אריין דארטן. שפעטער, נאכדעם בעצם בין איך יעצט גרייט, איך האב מיין גאנצע פרה אדומה גרייט, קום איך יעצט צו איינער וואס איז טמא, און איך גיי אריין לייגן אגודת אזוב, איך טונק עס איין, און איך גיי שפריצן אויף אים. איז אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, איך פארשטיי יעצט זייער גוט, דו האסט מיר געזאגט סיי ביי די שחיטה, סיי ביי די שריפה פארשטיי איך זייער גוט, דארטן מעג נישט זיין קיין טמא. דאס הייסט, נישט מעג נישט זיין קיין טמא, נערגעץ מעג נישט זיין קיין טמא, מעג נישט זיין קיין היסח הדעת, דאס פארשטיי איך זייער גוט. אבער לאמעוטי מאי, וואס ווילסטו מיר זאגן, ווי פעלט, ווי איז היסח הדעת נישט אזא גרויסע פראבלעם? זאגט די גמרא אזוי, אילימא למעוטי אסיפת הפרה ומילוי מים לקידוש, ווילסטו מיר זאגן אז ווי עס איז נישט דא קיין פראבלעם, ווי עס גייט דיך נישט אן אזוי גרויס, צו ס'איז יא דא, צו ס'איז נישט דא היסח הדעת, ווילסטו מיר זאגן איז ביי די חלקים פון אסיפת האיפה, פון אסירת הפרה וואס איך נעם, וואס מ'האט עס פארברענט, וויל איך יעצט צוזאמנעמען די גאנצע הפרה, אדער מילוי מים איך פיל אן די וואסער, אדער קידוש ווען איך מיש עס אויס צוזאמען, אויף די פלעצער, דארטן איז היסח הדעת נישט אזא פראבלעם, אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין. למשמרת למי נדה כתיב, די תורה זאגט אונז למשמרת למי נדה, וואס די תורה וויל אונז זאגן זאלסטו וויסן, יעדע זאך וואס האט צוטון מיטן וואסער, משמרת מוז איך גאר שטארק אכטונג געבן. און אויב אזוי קען נישט זיין אז אויף די אלע פלעצער זאג איך okay, יא היסח הדעת, נישט היסח הדעת, דאס איז נישט קיין פראבלעם. אלא מאי אוודאי היסח הדעת איז יא א פראבלעם. און אויב אזוי זאג איך דיר, ווי פרעג איך דיר ווייטער, ווי זאגסטו מיר אויף א פלאץ וואס דארטן שטערט דיך נישט היסח הדעת? אויף דעם זאגט די גמרא אלא למעוטי השלכת עץ ערב ואזוב ושנית הלאת, ווען איך ווארף עס אריין אין פייער דלאו גופה דפרה נינהו, דאס איז נישט קיין חלק פון די פרה, דא דארטן שטערט מען עס נישט. דאס הייסט, אלע אנדערע פלעצער, דארטן שטערט מיך עס, אוודאי, אויב ס'נישט דא, אויב ס'איז דא היסח הדעת, זאלסטו וויסן די גאנצע קרבן איז גארנישט. כ'מוז נאכאמאל אנהייבן. אויף דעם איינציגסטע פלאץ וואס איז בעצם נישט ממש connected, ס'איז אוודאי ס'איז א חלק פון די עבודה וואס איך דארף טון כדי צו קענען מאכן א פרה אדומה, אבער דאס איז נישט א חלק פון די פרה אדומה אליינס, אויף דעם בין איך דיר ממעט זאלסטו וויסן, דעם חלק דארטן, היסח הדעת איז נישט קיין פראבלעם. אבער יעדע אנדערע פלאץ זאלסטו וויסן, אוודאי היסח הדעת איז יא א פראבלעם.